Shrimhmun in Larna, A Divine Revelation of Hell, Mary K. Baxter. Letling tu Marmal Soma. Bung Thumna, Shrimhmun Kidinglam. Zanmasa Shrimhuna kan Achangkhan, Engma Kay Tailova, Kamuhil Tay Heklo. Ni tinin Shrimhmun Chuan Karel Ru Alhua, Kamay Mitsin le Shrimhmun Lir Kamutamaya. Shrimhuna chengte out home chu kabenga arirang mai boka television program ang mai hian Shrimhuna kathil siat le mute chu kangai tu chen mai ani zantin Shrimhuna ka oma ni tinin khovel pumpui hnena hethil om thupon dar tur thu kangai tuin kathok ta a ka hnena isua ain lar le a kafa zanin chu Shrimhmun kiding lama kan kaldona lausu ka mangai chea inena ko ome atia lalpa chu alunga email hle maya amita chuan mangai na thuk le ngilni na ro pui tak alanga Shrimhuna omde chu chatuana bo tur ni ma sela ala mangai erenga chatuanin a mangai don ani ti po khria kafa pathian kan pa chuan amarong nge kan bolanga setanati kan thanturin mitin hena du thlan theina min pethewa Pathian chuan ama mi te tang Shrimhmun asiam lo ti ihria setana chuan ama zui turin mitam tak abuma nima sela setana le atir ko te tan Shrimhmun hi siam ani to mi tu ma anboral kadu lova kapa poina du heklo atia isu bianga chuan khongai mitui aluang zai zaya asai zum zela Shrimhmun ken tir pa chia kathu sei hi hun local tura te hrengang che leile wana thunina zong kanaya achang chuan kalsan che ni in ihrianga mase ka kalsan hau lovang che achang chuan ramhuai rual le tharabu te hmuwa kan omanga achangin an hmulova kan kalna chu engang po ni se thlamuang takin omla laulovin minzuyang che atia kan kaldun da zela tapchungin isu hnunga chuan kazui ve zela nitam taksung chu kachap thin kamitla cham reng Shrimhmun chu katibo thei mollo thinlung ru ka kachap bera katharau alungai em mai ani Shrimhmun kedinglam chu kan thlengta a malam ka han thlir chuan kongro le kang a hian kan om ani ti ka hmu a boro bolho chu automin akhata mithui rim anama awi rim chu achiat awangin achang chuan kapum athina hiala Krista tanga englo chuak le khwar khurum om thlia thua atanga mei al ramtina eng neu ti mai lo chu mundang chu athim veka voile khata ram huwa chitin reng mai hian miran kalpel ta zut maya an kalpa in ram huwa chi takte te chuan minmur chera ram huwa tharau alian le ate piandan chi sanga piang ti chu anin bia kan malam pe dewa chuan aram hoi lian pui mai pakhat hian ate te chu thu alo pe a dinging ka han ngai thave a tin isuan kan hu theilowa hian aram hoi se pai rual mi tina tu tharau sual ho anom bok ania atia ram hoi lian chuan ate jok te hena chuan kalula thil thalo tam tak fatira u inte chiatin chungkuate vatidar ula Christian chaklo te chu thlem thlu ula in thei anga tam zirtin diklovin vasroi bo ro u in lo kir le huna in loman in muang isu chandam tua pumtu tak talaka ero chuan in film khur hle tur ani ti reng ula pai chu thena chu u thilti theina an nei ania tuna kal ula khovel fang chok ro u khita khian midang tam tak kan nei sa renga midang te po ron tir tur kan nei cheu ani boru ka thuni na tele thimlal chelo te kan ni ti reng ro u atia chuwele ramhuwa de chu Shrimhmun atang chuan an thlok chuak ta a Shrimhmun kedinglam chipa kongkhar te chu rang taka in hongin anin khar le a then khate chu kan lo chuk na kwa chuan kal chavin an chuak boka heng ramhuai ho mel hi soifia ka han tum don sin te ang thu sei to pa chu alian ema savom lian chi puitling tiat zet hi ani rawa abuang thuk maya alu chu bak ang mai ani a amai mul cha tak awang chuan amit te chu athuk in a hriata aban hul thum mai te chu
atlak la nuanga tin a mai muldur mai atang chuan ngo alo chor chuk vur mai boka adang pakhat chu zong te tiat lek ania ban sei tak ania mul anga em mai boka mai te reuh te le nar zum tak nei ania khoila ya ma amit mu tur om lo adang le chuan lu lian deuh beng lian tak le mai sei tak anei thunga tin pakhat dang thung chu sakortian setalian ania amam thul maya hengram huai le tharau sual ka mu tele anrim che em mai chuan kapum atina a kahan envel chuan muntina ram huai le tharau sual te chu an oma hengram huai zinga alian ber te hian setan hen atangin tupek an la ani ti lalpa hen atangin ka sia a isu le ke chu khwar kulum jang pakhat kan thlen thlengin konga chuan kan sukthla a muntin maya hian theihil thei rual lo tur khopa na tur au thom hriat tur oma lalpa enge omle don le ti in kanga itua tharau sual then ka chu kan kalpel maya min hmu po in an lang lova tin meile ka ta khat khwar khurum pakhat kianga hian kan dinga he khwar khurum a hian mi palian tak mai hi a oma chanchin thashil ni hian ka hria a kangai tu te hravek tu i suwa chuan engting tak min chang mo ti in makti in ken renga ani chuan hepa hi khovela om lai chuan chanchin thashil tu ani thina veikhat lai phei chu thutak asoya karong po abol to thina ni atia hepa hin shrimhuna eng chuti ni mo katia fiduk vela sang ania aruangam chu thanlung ang mai balbuang thu ngania athom hnot lem te chu ama chuan alain khai nuala engtia mai al chuan heng pon sethem te hi kangral lo nge ani chule ti in mak kati le a ti sol kang me khi ama chuan in khaya aluru chu maya kang me kin alanga arim chu ache em maya chupa chuan lekhabu chhirtur ni om tak hian aban te chu ahan phara lekhabu atanga pathian tu chiar ni hian alanga isuan ka hnena shremhuna chuan i hriat na zong zong te kha inei veka nasatakin achak zok nge ani ti te chu ka re chuak le a chupa chuan pathian thu dang a chiar zela ke chuan thle in ka hramaya isua chuan hmangai em in chupa chu ngoila om hle hle ro a hantia choble chilin chupa tong lai chu atopa muang changin isualam a hoya chupa tharau chu rukol chunga chuan ka hmuwa lalpa hnena chuan lalpa tuna chuan mi zong zong hnena thutak chu ka ril to ang tuna hian lalpa he hmun chanchin hi midang te hril turin ke in peye leya ko omlai khan shremhun hi a om karing ngai lova i local le ang ti po karing heklo chung chu mi te hriat du zong ani chia ma se ke chuan ka ko ran mi te chu thutak chan ve ka lo hril thin ani vun rong dang pumi emo nam dang mi emo chu ka du lova tin mitam tak in hena tangin ka huai bo ti po ka hria vanam le thil dik le diklo chungchang thuwa keima dan te ka siam chupa mitam tak ka hroi penga nangma thu thiang hlema hian mitam tak tan tlukna ka siama tin mir theide tangka kalak sak thina ni nima silalpa min chuala dik takin ka ti to ang ko than hne tangin tangka kala to lawang kasim chiang to ani michitin reng mi hang le mingu te po ka mangai to ang atia isu anu hne na pathian thu thiang hlim chu iti ching pena diklo takin isoya chu chok ni lavin thu tak ihriat lo chungchanga dod isoya thu tak ain khovel nom sibol na chu ita na poimo zoka kima nge puin hoi kirtir tum che in karon tlo chia nimasela inga isak lova nangma du danin ikala sual na chu ilal ani thutak ishia nimasela isim du lova kanhena ilokir du silo englai puin nangma ngakin ko omrenga sim turin kadu chia mase isim du silo tuna zong ro na chu zo ani to atia isu mela chuan khongai na alo langa chandam tu ko na chu oi sela chuan heta hian a umlawang ti ria o nang ni chuan ngai thate u nun tolpan hena chuan isuan asoile a thutak ishil turania ringlo zong zong chu mele ka takang meidila
chunhuna chuan atladon ni ti in pathian tu hmangin mitam tak felna lama I hoi kirtir tur hi ania cross kong ihria felna kong po ihria thutak soidan po ihria mase setanan ithinlung dotin atikhata suasulna a iluta a achan venilo ti tak seta suasim tur ini asin kathu chu adika adove ngai lo tuna zong atlai lutuk to atia chu vele chu pa chuan isua chu kutum alek khuba anchia alota a lungai takin isua la ke chu khur khurum dot leya chuan kan kalta a thusil tu nung tala chuan thinrimin isua chu anchia alo zui zela mei khur khurum te kan kalpel lai chuan mi bote chuan an banin isua anon bana zangai turin an ngen chiama an kut le ban zu trap mai te chu main akan nalama adum rang nuaya nunna nei ti sa le ti sente taksa khor rang te po omlavin thina le thimek mai chau an ni thinlung chungrila katapa o leilung simro isimlo chuan heta hian I local don ani atlai lutuk ma in thil sualti simro khurkhurum dang pakhat bula hian kan ding le a chutitaka an mani ka khonga ile kalenat awang chuan ka taksa chu a chaw zawa ka ding thei tok tok chawa lung chetak main ka khur chiama isu chungrila kana ani katia khurkhurum atang chuan meichi o hian isu aron be a meichia chu mai allai taka chuan adinga meial chuan apumin atuama aru te chu ti sathi le thilungin akhata mei alin avel chu a hleolai chuan akut te chu isu lama aphara tapchungin hedatang hian min chanchuak ro tuna ka thinlung ka peng che isu ingei damna thu hi midangte ka hrilang I thusatu ka niyang ka ngena che khongai takin min chuaro atia isu an hena ka thu hi adikasin he mun laka him tur chuan mi zong zongin an sulate hoisanin an sim tur ania an mania cheng turin min som turani ti in ka thu chuan apuangani kathisena wangin sualte ngai damna a oma karin omin kadika ka hnena local zong zong chu kangai damang an mani ka pai chuak top lawang atia isu chuan chu mai chia chu a ena a hnena mingai thla ka hnena locala sim chuni la chuan kangai dam dei to tu che ania atia mai chia chuan lalpa heta tanga chuna kong hi a om na nge ti in zota isu chuan zoite in mai chia simna turin hunlem chang tam tak pek ini to a mase thinlung itisaka isim du lova kathuin no ti zor mong de chantur chu meidil ani ti po iriat to kha atia isu chuan kalam alo hoya ka hnena he mei chia hian mitam tak angai to a chung ka tam tak po ati then to chuti chung po chuan kalam mangai erenga thiam lo chantir tur ni lovin chandam tur zokin anena ka kala asolate asim theinan karong bol tu te zinga tam tak anena ka tira ni masela asim chunglo kerol ani lai po in ka kova mase sual ati zui te zel thova thil diklo tam tak alo ti to a chuti chung po chuan kan hena alo kal sela chu kalongai dam tur hi ania achunga setna aluta a huat na in akhat zawa midangte angai dam thei to heklo mi pa zungin biak ina akala amu chu suala atluk puya kan hena local ni sela chuan kathisenin asual zong zongte asil fai tur hi ania karong bol du na chu anei ve a mase pathian le setna rong a bol kop theilo mitinin turong nge an bol zok don an thlang tur ani atia lalpa kalzel thei turin chakna min pero tin katrapa shemhun rap thak tak awang chuan kalu atanga ka ge thlengin ka khura isuan thamua takin omhle hlero mintia min chan piro lalpa setanan shemhun chanchin thutak hi hriatan min du lo shemhun hi hetiang tak hi aniang ti karing phangai lova isu du tak engtika nge hi atopang ti in katrapa kafa pa chuin heng thil top hun turi atri ani thamuang takin omhle hlero mintile a ti chuan saknaro pui tak kalo nei le ta a
Isu nen chuan khur khurum te chu kan kal tlang zela chunga kan kalpel te chu mai tang chuan kai chua Isu ke bola tan pui thuai mai hi kadua chungrila ka tap na sa ani ka fa te chu heta local tur hian kadu ngai lawang ti in ka ngai tua atopa chuan Isu chuan zoite hian ka fa tuna ina kan kalanga naktuk zana helai shimhuna hian kan kir le ang atia kanina chuan katap tamaya chuna hian shemhun le chutami te song chuan rap thlak zia chu ka ngai tu thar le a chuna kamito apiang te hna chuan shemhun chanchin ka rila shemhuna turna chu rin phak pi lam dei ana ani zia ka rila nangni hele khabu chiar tu te u khongai takin ka nge na chu insul te simmol ro veina hian ama chu ko ro naktu katan kheklul su naktuk alo thleng lo thei ania hun hi chak takin aliam mek zel ani sia insuna te ten faya om theinan thing thira u midang laka that chula Isu wangin ngil nei takin in ngai dam ton ro u tu laka po thinur ula ama chu ngai dam ro u thinur na hi shemhun kalpha nan manglul su u Christian kan sulte min ngai dam bok ang hian mi te ngai dam ve ro u sim thin lung kan naya kan suana zong te athina kan thlen fai tir chuan Isuan min hual him theye in fa tele in thenom khoveng te po nangma ani angin mangai ro u ko shan telal pa chuan simola chandamin om ro u ati ole khati khan bung thumna alo top le ta chuan bung le na hi kan chum le vat don ania